de Kraonkel, dat is de Kraonkel. Jao, dan kómme ze effe nao binne, want dit haet natuurlik nemes verwach. Ich mót zègke, dit höbbe v'r mit hiel groete militaire precisie, wat ich normaal neet gewend van de kónt, höbbe v'r dit mótte doon. De mam zit op de bekstok, kómp zo op. Effe veur de luuj in de zaal, miene buurman, Erwin, dae wis ouch niks. De ganse raod wis niks. Allein Enrico, Erik, Richard en ich. Normaal gesproke vraoge v'r de pap en de mam. Mer noe höbbe v'r det mer neet gedaon. Jao, dan gaon ich 't zelf veur Anne vertèlle. Anne, proficiat. Jao, dochter van Christel, van Enrico, zuster van aod-prins Thijs. Jao, hobby's, sporte, festivaltje bezoeke en 's aoves laat koesje. Veer gaon dich noe tot prinses kroene. Veur ós is dit ouch nuuj, hè? Mer dao höbbe v'r waal get gevónje. Ich wil de veurzitter effe nao veure vraoge. En normaal zouwe v'r zègke, zouwe v'r de ketting ómdoon, mer det höbbe v'r neet. Want die höbbe v'r neet. V'r gaon dich, jao, broche ómdoon. Dao is toch Sammy dao? Jao, mer is 't gewete? Ze wiste 't eigelik neet. Nae, ze wiste 't neet. Erwin wis 't neet. Nae, mer ze höbbe 't vals gespeeld. Ze zeen trök nao de prinses. En Rico. En Christel, bès se van de sjrik bekómme? Ich geluif 't nog neet. Ierste prinses in Gelaen en jou dan. Is ze neet Nae, det waas te zeen. Wie weit kump morge dan ouch ein prinses. Good. Kóm mer, sjei mer, kiek ins, die poets, kan ich de poets koupe, det is lekker. Jao, dan geit de veurzitter, geit dich ouch de scepter gaeve. Jao, Anne, gaon v'r aan de proclamatie beginne. Maag ich Jan effe nao veure haole? Es dich aan de rechskant zits, dan gaon ich aan de linkskant staon. Leef luuj in de zaal, maag ich effe de aandach en gaer effe stilte. Proclamatie. Kronkel, 14 januari 2023. Veer, de president en de wieze raod van 11 van vastelaovesvereiniging De Kronkelere, höbbe beslaote óm Anne de Ierste Kramer te beneume es leenvrouwe van Lutterooy, gravin van 't Kempke, barones van 't Hemelriek, hertogin van de Venestraot, prinses van de Kronkelere en nog mieë en nog väöl mieë. Anne zal regere euver 't Kronkeleriek mit häör liefspreuk. Es Kronkelerinneke gebore en daonao es Dansmarieke, zit 't vastelaovesviere mich waal in mien prieke. Pap, mam en mien breur kaje al eder de eer óm same mit uch te genete van spas en plezeer. Es ierste prinses zit geer mesjien ein bietje in de war, mer deze vastelaovend trèk ich same mit uch de Kronkelse kar. Prinses Anne de Ierste. Jao, jao, Anne. Gaon v'r de pap en mam nog ins d'rbie haole, jao. Christel, wils se ins effe nao bove kómme? En Rico. Hank 'm snel, zo. Jao, Christel, ich mót dich ouch get vertèlle. De kins, luuj, geer kint allemaol 't programma Say Yes to the Dress, hè. En Rico en ich, veer kinne det ouch, hè. Ich mót zègke, veer höbbe mit z'n drieje 'ne hiele sjoone daag gehad. Ich gaon dich neet vertèlle wo v'r gewaes zeen, det zal ze straks vanzelf vertèlle. Jao, det höb ich zeker ouch te vertèlle. Veer höbbe ech 'ne sjoone daag gehad. Veer höbbe lekker gegaete. Veer höbbe d'r ech get geweldigs van gemaak. Mer 't waor verdomd lestig óm 't ech stil te haoje. Waat ich al zag, nemes wis 't. Allein e paar. Veer höbbe get dingskes oetgezat, zoedat de luuj gaon gokke. Zo, gokke allemaol verkeerd. Mer veer zeen d'r zelfs greuts op det veer in 't Gelaense de ierste prinses van de Kronkelere höbbe. Jao, Anne, noe zeen pap en mam waal bekind in Gelaen, mer nog neet bekind genóg. Dus wille v'r ouch de medaille, de pap en mam medaille van de Kronkelere ophange. En det wuuert 't ierste dink. 't Zal mesjien ouch waal get ónwillig zeen. Dus ich wil de veurzitter effe vraoge óm de mammedaille aan te reike. Jao, en es dich effe de mam wils loupe en de mam de medaille wils ophange. Jao, Rico. Ouch doe kriegs de papmedaille. Ich bön eigelik van 'm verlos, want hae haet get euver de bühne gezaete. Jao, nae, hae haet nog neet mit mich geslaope. Mer zo höb ich 'm neet gezeen. Veurzitter, dan zèt ich de papmedaille aan de heer, zoedat ze die Rico kinne. Jao, Christel, laot ich natuurlik ouch neet mit laeg henj ómgaon. Meneer de veurzitter, wilt geer e puntje pakke? Jao, Anne, en det huurt natuurlik ouch bie, es ich de man e puntje wil gaeve. Jao, de trotse awwers, Christel en Rico. Gaer buuttemars es aafmars veur Christel. Jao, Christel. Anne, kóm effe zitte. 't Sjoonste stökske van Gelaen, dat is de Kronkel.